بالنسبة لل intervalle بين ال mesure 12 ل 13 عندنا fa double dièse لل sol dièse. بدنا ننتبه دائما على ال armure او على ال armature، انه عندنا شو في عندنا fa، fa dièse sol double dièse، هي بكل بساطة demi-ton، هي seconde mineure. بالنسبة لل mesure 14 عندنا mi la dièse، من ال mi لل la هي quarte juste، زدنا la dièse صارت quarte augmentée. بالنسبة لل mesure 18 عندنا do dièse، نطلع على ال armature، في عندنا do dièse fa double dièse. هلا هي من do dièse لل fa dièse quarte juste، زدنا لها dièse زيادة صارت fa double dièse، صارت quarte augmentée. هيدا كان بالنسبة لل numéro 2. هلا ال numéro 3 عم بيقول لنا نلاقي ال tonalité يات اللي أول tonalité عم بطلبها هي بين ال mesure 9، ال mesure 6 وال mesure 9. إذا بنلاحظ من ال six هي بتبلش أصلا ال mélodie، بتخلص هون ال phrase على نوتة السول، يعني بأول ال mesure. إذا بنطلع شو في تحتها accord، هذا اللي سائلكم بعدين سؤال تاني شو ال chiffrage تبعه، بنلاقي إنه هو accord de mi، ونحن عنا 4 dièse على ال armature اللي هن fa do sol ré، ré dièse. نطلع عادة، وبما انه ما عنا ولا altération جوا زيادة، فمبدئيا بنفكر دائما بال majeur، اول شيء بال majeur اللي هي fa do sol ré dièse. نطلع على ال ré dièse بدها تكون sensible، نطلع من ré dièse demi-ton نوصل على ال mi، بنكون مبدئيا mi majeur. وتتاكد منها بتطلع على هالنوتة السول اللي واقف عليها، طلع ال accord اللي تحته اللي اعطيكم اياه بعدين تعملوا له chiffrage، هو mi تحت، بعدين mi، بعدين sol، sol dièse، mi، بعدين في si sol. هيدا mi sol si، يعني بكل بساطة accord mi sol si. إذا بنطلع على ال accord اللي قبله كمان دغري بتلاحظوا هو si، si ré fa la، يعني si si بإيد الشمال، بعدين la si ré fa dièse اللي هو accord de dominante تبع ال mi majeur. فمبدئيا نحن بال mi majeur، وهي tonalité ال principale تبع كل الدقة. بالنسبة لل mesure، ال mesure 12 و 13، إذا بنلاحظ في عنا على ال mesure 12 la dièse، وأصلا عنا على المفتاح fa do sol ré و sol و fa double dièse. هلا عادة على ال armature ولا مرة بيكون في عنا double dièse، فأول شيء بدي أفكر إنه la dièse وعندي 4 dièse fa do sol ré، دغري هي بال série بيجي وراهم la dièse، فمبدئيا بدها تكون fa do sol ré la. يعني أول شيء لازم نفكر فيه يا si majeur إذا la dièse هي sensible تبع majeur، يا أما relatif mineur تبع si majeur اللي هي sol dièse mineur. ننزل tierce mineure من si، si la sol dièse. نطلع بتاني altération عنا fa double dièse، فبال si majeur ما عنا fa double dièse، بس بنفكر دغري sol، sol dièse mineur شو ال sensible تبعها، بننزل من ال sol dièse نص، لازم يكون اسمها fa أول شيء تتكون septième degré بال sol dièse mineur، وهي من أقل من ال sol dièse بنص رح تكون نوتة السول ب quart، بس بده يكون اسمها fa مجبورين، فبتطلع fa double dièse، فهي gamme sol dièse mineur. هلا إذا طلعنا شوي بال partition ال piano بنلاقي في بعد altération زيادة اللي هي mi dièse. نحن عنا على المفتاح fa do sol ré، بس بنلاحظ لاعب على ال piano ré mi dièse fa double dièse وبيخلص ب sol dièse على ال mesure 13. هل mi dièse إذا بنتذكر في عنا كذا نوع من عنا نوعين من ال sol dièse mineur، في عنا ال sol dièse mineur harmonique وال mélodique. ال mélodique اللي هي sixième وال septième degré من عليهم demi-ton، فتطلع عنا إذا حسبناها sol la si do ré mi، ال mi هي sixième degré، بكل بساطة علاها demi-ton، فهي mélodique mineur ascendant. فمثل ما قلت sixième degré اللي هي ال mi عليها demi-ton صارت mi dièse، septième degré اللي هي fa dièse عليها demi-ton صارت fa double dièse، وصل على ال tonique اللي هي sol dièse. OK، وما ننسى عادة ال mineur mélodique descendant بيرجعوا بينزلوا هول اثنيناتهم demi-ton، ال sixième septième degré بينزلوا demi-ton لتحت، بيرجعوا على ال mineur naturel كأنه نازل. فال tonalité من ال 12 لأول 13، لأول 13 بكل بساطة هي sol dièse mineur mélodique، وإذا بنلاحظ تحت نوتة ال sol dièse دغري شو ال accord ال harmonie اللي تحته حاطط لنا بال clé de fa ré dièse si، بعدين عنا بال clé de sol ré dièse sol، اللي هو accord sol si ré dièse، اللي هو accord sol dièse mineur، بس مش état fondamental، هو deuxième renversement لان بلش على ال ré تحت، sol si ré، حط ال ré بال basse، حاطط ال ré بال basse. واذا طلعنا على ال accord اللي قبله حاطط لنا ré la dièse do dièse على المفتاح كمان، و fa double dièse اللي هو accord de ré fa double dièse la dièse do dièse، هو dominante تبع ال sol dièse mineur. اذا قلنا ال sol dièse mineur هي sol dièse هي ال tonique، cinquième degré رح تطلع dominante رح تكون ré dièse، فحط accord ré dièse مع ال septième، accord septième de dominante، هيدا على باخر accord بال mesure 12، فعامل 5 1. بس انتبهوا منه cadence parfaite لانه في عنا renversement، فبنسميه cadence imparfaite اذا بتتذكروا. وهال sol dièse mineur mélodique اللي هي ال relatif تبع si majeur بيكون فيها fa do sol ré la، هاي بالنسبة لل armure. بالنسبة لل mesure 14 لل 15 بنلاحظ انه ال la dièse بعدها، بس اللي راحت هي ال fa double dièse وال mi dièse كمان. فدغري نحن بنفكر بال tonalité اللي فيها fa do sol ré la اللي هي si majeur، la dièse اخر حدا ب série dièseات، الخمس dièseات بتكون sensible تبع si majeur. واذا بنطلع تحت ال si، تحت نوتة ال si اول note بال mesure 15 حاطط لنا accord si ré dièse si، sorry، si si ré dièse si، يعني هو ال accord اصلا si ré fa، حتى لو ما دق ال fa كانه عم يدق ال premier degré هون. واذا طلعنا على ال accord اللي قبله اللي هو اخر accord بال mesure 14 حاطط لنا fa do dièse mi la dièse، يعني هو fa la dièse do dièse mi، اللي هو ال fa dièse هي ال dominante تبع ال si majeur، فعم يعمل لنا fa dièse septième، فاذا accord de septième de dominante رايح على اول degré من ال mesure 15. فعندنا cadence parfaite، وخصوصا انه اذا بنطلع على البيانو على ال mélodie فوق la dièse si طالع من ال sensible على ال tonique. بالنسبة لل mesure 26 لل 27، إذا بنطلع أصلا دغري بنطلع مع على ال basse تحت، عنا si لل mi، خالصة الدقة كلها هونيك، خالص كل ال mélodie خالصة هونيك، وخالصة ال mélodie حتى فوق على ال mi، نوتة mi، يعني عم بيعمل dominante tonique تبع ال mi majeur. بكل بساطة هي على ال mi majeur. عم بيعملنا accord de dominante si ré dièse fa dièse، حتى لو مش داقر fa dièse، la، si ré fa la اللي هي ال septième، ورايحة بعدين ورايحة بعدين بال mesure 17 على mi sol si. بالنسبة لل mesure 4، pardon، لل numéro 4، نحن قلنا فاذا ال tonalité principale هي ال mi majeur. بدنا نشوف شو ال ton voisin تبعهم. اول شيء بنطلع على ال relatif mineur تبعها، ال relatif mineur تبعها هي لل mi majeur do dièse mineur، واثنيناتهم mi majeur do dièse mineur فيهم أربعة dièse. ال ton voisin الثاني نطلع على quatrième degré من ال mi على sous-dominante، يعني هي mi fa sol la، quatrième degré la، فاذا la majeur اللي هي فيها fa do sol، او ال relatif mineur تبعها اللي هي fa dièse mineur كمان fa dièse do dièse sol dièse. ال ton voisin اللي بعده بيجي بنطلع على cinquième degré على ال quinte من ال mi، mi fa sol la si، فاذا si majeur اللي هي fa do sol ré la على ال armature، او ال relatif mineur تبعها sol dièse mineur. واذا بنلاحظ انه اذا طلعنا بال exercice اللي قبل، ال modulationات اللي معمولين بالدقه كلهم اخذوا من ال ton voisin. هالكم modulation اللي سالتكم عنهم ماخوذين من ton voisin، فمش رايح على محل بعيد، بنسميهم modulations au ton éloigné، ما راح عليهم هوليك، ضلوا بال ton voisin. ومثل ما قلنا اذا سائر راجع بعدين entourer parmi ces tonalités celle de la sous-dominante اللي هي la majeur. بالنسبة لل exercice 5، ال chiffrage تبع ال accordات، عندنا اول accord بال mesure 9 اللي هو mi mi sol dièse mi. وفي si حاططها كمان جوات الكادر الاحمر. فهو ال accord mi sol si à l'état fondamental، يعني ال chiffrage تبعه 5. تاني accord بال mesure 13 حاطط بال clé de fa ré dièse si، بعدين ré dièse sol فوق. فهو ال accord مش ré fa la، لا ما في عنا لا fa ولا ré، ولا si ré fa لانه ما في عنا fa، بضل في عنا نوتة ال sol، بيطلع ال accord sol si ré، بس حاططنا على ال basse نوتة ال ré اللي هي يعني بالنسبة لل accord sol، sol dièse si ré dièse، ال deuxième renversement. فإذا حاطط لنا ال basse هي ال ré dièse. بالنسبة لل mesure 14 عنا ال accord fa dièse بال clé de fa، بعدين do dièse mi la dièse. فهو إذا جربنا على ال fa dièse، fa dièse la dièse do dièse mi، موجودين كل النوتات. وقبل شوي حكيت عنه، هو ال dominante تبع si majeur، إذا تتذكروا septième de dominante تبع si majeur à l'état fondamental، fa dièse تحت، فال chiffrage تبعه 7 و plus. بالنسبة لل mesure 17 عنا ال accord حاط لنا si تحت و sol si فوق، وفي عنا فوق، أنا sorry ناسي حط لكم إياها جوات ال carré الأحمر، نوتة mi كمان بال chant. ال accord هو مش si ré fa، ما في لا ré ولا fa، ولا sol si ré لا ما في ré، بس في عنا نوتة mi فوق، فهي ال accord mi sol si، بس مش à l'état fondamental ولا ال premier renversement، deuxième renversement. حاطط لنا ال quinte تبع ال accord تحت si، بعدين sol si mi، فال chiffrage تبعه 6 et 4.